Будӥз лэся ӵуж йырсие, пукон вылын цинамон. Нылпиос но, визьнодасьёс но корка пыронэз чидатэк возьмало. Туннэ 60 пала пиналъёслы школалэн висъетэз сётэмын. Соиз милям туж вуж вал ини, укноосмы но пичиесь, ваньмыз, ну, вуж, вуж, вуж вал ини. И али кыӵе ке, кытчы ке гуртэ но мынӥськод ке, быдэс отын хоть кытын лэсьтэм вал виль садикез, милям кӧтмы но ӝож луэ вал. Кезьыт но вал, тани газ первой вал, соку пиналъёсмес возиськом вал гуртын но, январь толэзьёс самой кезьыт дыръёсы. Старое здание было откровенно в аварийном состоянии, там было холодно, там дуло с окон, отопление работало плохо. И вот колхоз «Колос» взял на себя такую ответственность построить вот такое вот замечательное, огромное двухэтажное помещение детского сада, рассчитанное на 75 человек. Нылпи сад сярысь вераськон Элькун тӧро Вавож ёросэ вуылыку ӝутэмын вал. Юрт эштослэн уксёеныз ӝутэмын. Озьы бере, сое вузано но, ёрос ваньбуретэ выжтоно. Мы садик сдаём, и муниципалитет у нас приобретает его за 50% с этой стоимости. Согласны? Нет. Сначала мы с вами всё посмотрим, посчитаем, в том числе дороги и так далее. Я думаю, мы решим, договоримся, точно будем поддерживать, но я сейчас скажу согласен, вы меня посчитаете. Всё, ужъёсты быдтӥм, к нам никаких претензий больше, в принципе, нету. Ми сое зарегистрировали в регистрационной палате. Это наша собственность. Али ми сое марым кариськом, значит, и договор заключить кариськом администрациен, и соослы вузаськом. Вераны кулэ, «Колос» возёсын нылпи сад гинэ ӝутэмын ӧвӧл, выльдэмын школа, пуктэмын клуб. Татын ӧнерчиослы улон юртъёс лэсьто, сюресъёсты тупатъяло. Оглом мерлыко ӧрлы возёс бюджетысь мийым 48 миллион манет висъямын вал. Пиналъёс, тынад виль садике мынэмды потэ-а ини? Потэ-а, Игнат, потэ-а виль садике мынэмед? Адӟид-а ини виль садикмес? О, мамина. Чакламъёсъя, куарусёнэ ини пиналъёс выль нылпи садэ пырозы. Юртэз эштослэсь басьтыны ёрослы уксё висъямын. Али лицензия ужъёс мыно. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».